Om Swastiastu. Kapertama, ngiring iraga sareng sami ngaturang puja pangayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan Ida iraga sareng sami kapicayang karahayuan karahajengan sakadi mangkin. Majeng ring Bapak Kepala Sekolah sane banget kusumayang titiang. Sapunika taler Bapak Ibu Guru miwah staf TU sane wangiang titiang. Miwah semeton sareng sami sane banget tresnahin titiang. Titiang Melani Nurherawati saking kelas 10 Bahasa 1, jagi maktayang pidarta sane mamurda Utsaha Yowana Nglestariang Wana ring Jagat Bali. Bapak, Ibu Guru miwah semeton sareng sami, sampun taler majanten uning indik kawentenan wana ring jagat Bali puniki. Duaning makeh pisan kautaman wana punika, minakadi prasida nambakin blabar agung. Sapunika taler menawi janten sampun toya pacang ngakehin gumanti indik pamedal toyane punika. Santukan punika sapunapi antuk mangupawira wana punika minakadi gumanti riwekas generasi muda puniki molihang minakadi kasukseman punika. Bapak, Ibu Guru miwah semeton sareng sami, sane mangkin sapunapi antuk iraga pamekas yowanane sareng sami? Gumanti tata cara ngindigang mangda wana ring jagat Bali puniki setata lestari. Wana punika genah linggih Ida Betara Betari, genah iraga masayuban. Sapunapi antuk ngraksak wana punika, mangda setata ngicen karahayuan majeng ring iraga sareng sami. Sakewanten ring kawentenan mangkin, akeh pisan wana utawi alas usak. Sampun wenten bangunan miwah abian ring alase. Sampun wenten pamargi sane ngaonin alas. Majeng ring iraga sareng sami patut nglaksanayang kegiatan reboisasi. Majeng wana ring jagat Bali punika setata asri. Malarapan antuk punika, mangda napi sane dados pangaptin iraga sareng sami, prasida wana punika ngwetuang karahajengan karahayuan jagat Bali. Sapunika sane taler aturang titiang, sadurung kapuputang titiang, kirang langkung sajeroning tata bahasa, ring matur titiang nunas gung rena sinampura. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.